Minisita muveani wa ngwatanio cia nthi cia umiloni wasua na isio numu Peninah Malonza niwaweta maundu ma maendeeo ilembetani ya ukamba ala metikilanile na President William Ruto mbee wa kwosa kivila cha usumbi nimekuikiithya nimeaniiw'a. Peninah aiwetie ki kavindani kala wethiwa na ndambuka kiliumbunge cha Kitui Rural kauntini ya Kitui kunyaichaliwa utethio vamwe na kuthoima lelu wa kuma kwa vonza muvaka kiusiani ula huendee na kwikiwa lami aiweta isio ila inakwatie ukuno itina wa mbua ya El Nino nisi kukwata utethio kuma kula kwi Silikali nene iwo tiumanitu na umo ndikitoa mavo kuma kauntini ya Kitui Chalo. Peninah Malonza Minisita ngwatanio cia nthi cia umiloni wasua ni isio no monwethia na ndambuka kilione mbunge cha Kitui Rural kauntini ya Kitui kunyaichaliwa utethio kwi nthi valinena na nthi ofisini wa munini wa county commissioner kwa vonza waweta kana maundu ma maendeeo ala maandikanie na President William Ruto mbee wa kwosa kivila cha usumbi nimakwatite va ilembetani ya ukamba. Peninah ainena ni wamenda nthi kukwata mbo Silikali ya Kenya Kwanza kwa kila weta no va akamba mekwata utethio vala wathingirira Silikali ya Kenya Kwanza ina akamba aingi ala manengeetwe myanya yokwatirira mivea kivathukanya na Mbai ya mukamba niele kutambanya imwe na Silikali. Unaenda kuasya mwikai wimwe ninongi katika serikali ya Musumbi tuwebuthe nesi ana senu. Maniti omotetea. Naona mundu wako ulwadoli kachamani kwa wala titamu kwenda. Ona watu wa mwenyu ni watu ikau. Ningewe molea na mwenyu no toiwe. Kwa hivyo tuko serikalini. Na mtaona kasi mingi tukabukuma mbee waundu twabukumia kuma kwosa wiyani. Nono negunde nina mweke Nthini. Tutafanya kazi. Nanya ni muvese ndimu kengani. Nene enyu ni deputy governor wenyu. Nina akonia wega na ndiagona. Peninah niwaweta kana muvea wake no kwithia winyaicha utethio kwi nthi ala manakwatie kuno kwisila mbwele na uye va ilembetani ya ukamba. Sisi tulisema lazima tuandikiane. Chetu tujue ni nini katika hiyo serikali tutakayoingia. Serikali ya William Ruto tulipokaa nundu nikalame sesu. Sinanga zietalanywa nena asiasu etalanywe ita wakoloni odamu. Tusieto huko ya yolo. Tukaweka umadam milioni 250. Nena anengwe kuungamia mmoja uonze Kenya. Na anengwe kuungamia ibida yonze kukezi wananza Kenya tayosemu. Nanya mugona. Nanengwe kuungamia kwa mbingi yoke ya nanga myonda yenyu na ya mwananga nonya mugona. Kuma wazidi dio matu hapa Kitui totikwata. Natoto matende ya muungamia mwavisi. Itina wa kunenganile iwo utethio niwethia nefsi ya kuthima lelu wa kuma kwa vonza ula usirite kiusiani muvaka kuya chandula Kitui cha ithio na ula wendee na kwikiwa lami kisioni cha kwa vonza indo namba kuungama vala wethwa nevinda na engineer vamwe na contractor ala manengetwe kandarasi isu ala mamwikithisya kana lelu usu wakiwa wono kuendea. Ni mutumeni musumbi ni kenda nuke nisisie vala u vala uvikite na wia wapo nundu ena report kana nunethie wongama na nitwanena na engineer na twanena pamwe na contractor na nikenda contractor vandu va chumwa kimwe amobilize nikenda atonyekuka katika site with the we are only wathela na ani ashua no thela na miezi 3 na kwa ndutu enda kwasia niwe kwati witu kana vala unu thela na twasia kana nitukwatia ni na musumbi kwisila blueprint ila taandikanie ngwatano yitu ya ala twetasia kivila na chama cha UDA nitwaise tuilika katika serikali ya William Ruto nitwaandikie kindu kita wa blueprint map kana sindu ila twenda atanduma Kitui na kindu kimwe twaandikie ni vala uwa kuma seku kuthimbaka vandu veta waka chandula kuya Kitui South na kwa nduke ni kindu kimwe katika blueprint ila tetikilanile na musumbi mwene eke asaiye kwa sasa nitisi kana kilomita kila kumeswe mbesa ni 6 kilometers kana kilomita 3 lakini ituigwa niena kendi kenda push all the way ithimbaka kuya chandula na nikenda wese kwithia kila twetikilanile ni wa Peninah imenda kwikia lami usu kwa kiwango kila cha ile vamwe na kukalata isila siatethekana liwo utethio kilione mbunge ki ni vamwe na katothia kwa vonza kiusiani kwa Kiloi Ndongoni Kaluleni Kanyangi Kanyongonyo na Aineenea kuya Kiseuni Dilivote Vlingwa Movo Motongo TV kuma kauntini ya Kitui Chalo.